Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kampung saya ada seorang tengku imam yang pernah mengadakan dalam khutbah Jumat bahawa seorang laki-laki dan perempuan apabila sudah menikah hukumnya sama dengan mahram. Ini bagaimana Abi, dan mohon penjelasan. Maksud sama dengan mahram Iban? NB tidak batal wudu apabila bersentuhan. Nya mungkin agaknya silap ge artikan makna zabid. Pane mahram urinang, yang mahram harum kahwin. Makna mahram urinang yang harum dalam kahwin karena ada hubungan nasab atau hubungan ridha. Perumuh kan mahram. Dalam mazhab kitanya menyentuh isteri termasuk membatalkan wudu. Karena wudu ibadat. Sentuh isteri bahagian daripada madinah talazzud. Antara talazzud dengan ibadat hang connect, hang cocok. Maka sentuh isteri runtuh wudu. Dalam mazhab Abu Hanifah baru runtuh wudu jima. Mia sekedar sentuh tok sampai hana terhalang sikret beneng bila sentuh perumah. Tetap harus runtuh wudu bab pendapat mazhab Abu Hanifah. Baru runtuh wudu betul bertingkat jima. Mia dalam mazhab danyo sentuh rinang runtuh wudu walaupun hana tingkat jima. Sentuh kulit jarang undang runtuh wudu. Nyala mazhab danyo. Jadi hanya bersama mungkin peroken karena terdadang orang mana roh bersama kan terbawa surah dengan bak merantau mana. Anda terbawa surah nanti lagi tak merantau rinang lako je. Gejak ngabang je. Jadi roh mentang lakonya lagi mahram. Lagi mahram. Tersentuh adik, sentuh kakak, tersentuh mak kan hamba wudu. Tentu rinang juga hamba wudu. Nya bisa jadi nak keliru bak sampaikan. Yo ada lagi yo. Suatu pengarang kitab yang ro nyebut ngandung kuimum ngampung ro nah. Kapati lebih tuha lebih alim pengarang kitab cok asal lang kitab baik dengar ada yang berah leng kuimumnya. Bisa jadi nya nak keliru bak pegang. Lain pun tak jelas man. Karena kebanyakan masyarakat lah orang awam sehingga banyak yang mengikuti apa kata beliau. Angkanya yang je ke masalah. Orangnya letak orang yang hana mufhum galak pegah apa. Yang gekul demo tadi law sakata man la ya'rif la qallal ikhtilaf. Dan kira diim le orang yang hana mufhum cukup dit terjadi perselisihan. Akan letak terjadi khilafiyah, letak terjadi dawa-dawa. Orang yang hana mufhum galak ke pegah haba. Hang kira orang yang hana mufhum geim mentang baik galak pegah haba, laqallal ikhtilaf fi mudali. Sedikit terjadi ikhtilaf. Ni bagi orang gara-gara orang hana mufhum galak marip, galak pegah haba. Nyan kian uronyo yang dalam tabuh hadis Nabi termasuk manusia yang paling banyak tersenyum. Tapi menjelang Nabi wafat, Nabi sedikit tersenyum. Ketika sahabat bertanya, pegali Nabi, gepeduh bak Nabi bahwa di akhir masa mimbar-mimbarnya dikuasai oleh babi. Jadi yang ada mimbar, yang memberi khutbah, yang memberi tausiah, le manusia, wujud manusia tapi hakikatnya bui. Yang gepeduh bak Nabi, saat Nabi menjelang wafat. Menunjukkan bahawa mengisyarah bahawa di akhir zaman le khatib orang yang sampaikan hukumnya orang yang memang nak menguasai hukum gah bukan yang galak kalau lagi yang kejadian di Bandung orang nak salah siro ustaz cik hoi tapi ji berokan preman anak gelandangan udah dia kata obat ke hijrah nak dengan ngetrend kata-kata hijrah mereka hijrah karena hana ya'bud pesantren dibaca Quran terjemahan. Jadi karena kai pegah-pegah masalah agama, kai hei ustaz yang hei ustaz lep kelompok roh tapi preman. Itu kau lain hei ustaz. Diterjemah ada ayat wa wajadaka dhallam fahada. Diterjemah dhallan maknanya sesat. Mendapati akan engkau wahai Muhammad, mendapati oleh Allah akan engkau wahai Muhammad dhallan orang sesat. Cok juga tembulan. Jadi Nabi Muhammad ketika dilahirkan sampai diangkat menjadi rasul, dari masa diangkat menjadi rasul sebelumnya ke belakang orang sesat. Jadi kita mengadakan maulid
merayakan kelahiran orang sesat. Jawab timbulan. Yang tajam, kai bertajam timbulan. Yang gepada pada Nabi bui kai atas mimbar. Yang benar-benar pegah di Nabi Muhammad orang sesat, tanya pegang mulut, tak rayakan kelahiran orang sesat. Padahal dalam tafsir mandum tega ai makna dhallaninan. Nah, sebahagian pentafsir tega ai makna wajadaka dhallan, mendapati oleh Allah engkau wahai Muhammad berada dalam kaum yang sesat. Maka Allah memberi hidayah kepada kaum yang sesat dengan sebab engkau yang tega ai makna. Kan mana Nabi Muhammad tersesat. Tapi ustaz benar lagi ibu makna. Yang makna yang gepada pada Nabi mimbar-mimbar kali kuasai lebui. Dah pegah dan dah singgung dah. Nak sebut orang nak napu. Yang bila nak pegah Nabi nak penampak dia Allah lagi nya. Kaji hati-hati orangnya. Patokan orangnya kitab, hanjit patokan orang. Sebab orangnya ada barang kasar, dak long ada barang kasar lagi hanjit. Kadang-kadang dia tak nak urun yang hukum, kai tak ingat mendum. Putih lagi ulai Syafi'i, gaya ulai Nawawi. Kadang-kadang hukumnya hotel kejawab, pulang kejawab dalam keadaan mekarat-karat. Nah yang bercocok-cocok je. Menurut logika ulai katnya. Bisa jadi yang jawabnya keliru. Maka ketika nak dengar jawapan sirotungku berbeza lagi yang kata tepu-tepu, yang tetap harus perjelas leh hanjit tamai ju. Jak bak tungku lain atau tajak bak roh secara pribadi, baik dia tanya dia tunjuk jaro tengok kutubah. Yang malegom tajak cara pribadi, yang tungku sang beda bacut lagi yang kampung kamu. Punai barat menan. Tim yang terkedina kaji kilime tengok kan? Tamah kilime. Saya jadi karena keliru yang pegah. Dia hana menyesatkan orang lain. Menan cara haji.